Hi, tun lha phat na hi U Lalboi in Kuki 67 channel neipa, YouTube channel neipa in video hin sip khum chu reply kin bol hi na ngai uvin. Numei khat no lang ho ka doh ahile, ka doh nga pa he. Exam ape in UPSC exam pe na fail fail a kichen thei lou hon, kichen va hon tai te ka ti chu na. Nang, nihin alim toh, amin toh nihin tahdoh tha le va ahile, phalou de he. Abang le, mi khe po ni, a the po ni hin ti in na. Atheng pet la sei ding in vang, exam pe a hi jong le fail fail jing e, UPSC exam ho te a chu pasal hi in na. Numei nu vang chu ka bol thu hi in na. Ajeh chu, chimala a chu ken nang hi upa sa jong hin na te ka ti, upa jong hin na te ka ti hi jeh chu tulai a online a mi jol dot dot ho hi. Ho hi upa tam nom a chu hi a chu ken nang hi upa ding a ka ginmo jeh a chu na. Ka hin sei hi in, ni gel sei hin lang ni hi lou va hi jong le. Ka sei nom pen khat chu ahile. Tulai a hi, gollhang ho jong hi, dongma na nei uvin teng ahile, online a hi na ga mi, na ga jol ji uvin na ka vangphat pi a, hung nop kha ahile, nop lou le kho lou ti tabang hung hi na gel uvin na. Ateng ahile, nahon na nei tabang a chu, numei ho jong hin, duha hong kinei kit na he, o, na he ti khat chu, duha kinei kit na he. Numei ho jong chun, nang chun, ka ho thil a chu dongma ka nei poi tin, ka ho ho kil a nei tai thon hin hovin na, numei ho jong chun, pasal ho ni kitah lou jeh uva hi, o, ka dongpa jong hi, sei thei hilou. Ama hi, ngaipi in kiti, lungset jo a, kisuh jo a le, ama bel ding ti ho, gel jong mi tam ahin na, kitam ahin kei jong hi. Min hin ho ji in na sei bang a, bang le dongma nem ti le ka nei, bang le ka nei poi ka ti in na. Social media a chu koiman nang thutah na sei pon, ken nang thutah ka sei poi. Koiman thutah kisei ta poi na chu kihet them ding hi o. Nia di khat chu na, U Lalboi. Kei vang nang chu hung in ka ti le la, nei lungset tah tah le hung in lang tah mel a jou tin le, lunggel sei khom na te ka ti le la. Na, nei no ni sot ta na tep chon chon ni ja ka tahsan lou ni jing e. Kei vang tabang ho hi upa hi nom, upa hin te ka ti hi na gel sei hin. Ni het di khat chu. Dongma ka nei hitai, nei suboi ta hin. Ka seidoh lou vang kum thum lang, kilungset nikho ka man hon tai na. Ama chu le U Seimin Superman ahin, alim jong ka hin tahdoh tha ding, a Facebook ID ni mang ho nom nom in ho vin lang na. Tuin, i khat, ama hi akisuh ahile ama toh kichen hon ding, akisuh lou va ahile chun ka khel kit ding jeng na. Koiman eidei lou va hijongle, ho dei lou ta ka um ding jeng, eidei ma hijongle, ka nei ding jeng na, kei thupi ka sah lou pi chu po chu. I khat, nungah lai chu mi kilhen na ya na. Voi lou pi. Nang tabang, upa ho chun. Sorry, upa ka tin. Nang tabang nga um ho chu upa hi nom a chu, upa hi nom a. Upa ho khun mi ajol ding, ajol lou va ahile. Hung in tong la chun atep chon chon jeng ding hung lou ding na. Ei lungset tah tah ho chu. En ti masa i koma hung ji atai na, jeh a nang hi ka tahsan lou hi in na. Nei hin vel sei kit le vang phalou ding tai e, ka tot ni he. Block ni atai WhatsApp, Facebook aboncha. YouTube sana ong, channel sana ong ka hide ding tai o kihe nin. U Lalboi. Ne nam. Ti sanga chun. Gollhang ni hi ahi jong le, dongma jong na ni a le, kitup chet ni lang, na sim chu kisim loi loi in lang. Na inchen sip di kigel in na. Tin gal in mi nunga dai chavai le le. Na jou ti ngal te an um le lama hi. Na dongma nu ha, na lungset tah tah nu ha mong chun hin khen ti ha. Chu ka ngailut ja ka sei pe he o. Hichan che ka hin sei nom pen chu. Akal vang reply jong hin bol kit ta hin. Nang ho tabang tha keu hi ka khop mi tai. Reply ni hin bol kit na hile block na ni al tai block. WhatsApp, Facebook ho a, call ho a, YouTube sana ka hide tai. Chan chu ka hin sei nom. Bye.